diria. Escolteu-me, soc a Sant Feliu de Buixalleu, al meu poble, perquè hi ha una fira molt xula que es diu Domèstic, un festival que es diu Domèstic, on hi ha de tot i la gent s'ho passa molt bé. Veniu a Sant Feliu de Buixalleu. Jo que visito tants pobles, visiteu el meu. Salut! Bueno, estamos aquí a la gran festa de Sant Feliu. La festa domèstic, que quede claro. I bueno, podeu comprovar, aquí hi ha els nens jugant, aquí hi haurà un espectacle bestial, i aquí hi ha un entorno idílico, magnífico, per passar-s'ho molt bé. Així que penya, veniu cap aquí! Could never come close to the rage built up inside of me. Fist in the air in the land of hypocrisy. Movements come and movements go. Leaders speak, movements cease when their heads are flown. Cause all these punks got bullets in their heads. Department of Police, the judges, the feds. Networks at work, keeping people calm. You know they went after King when he spoke out on Vietnam. He turned the power to the have-nots. And then came the shot. To shake you up, to break the structure up. Cause blood still flows in the